Ceacht mata a bheits agin inis, agus ben ceacht seo bunaithe an am. An daigeann sibh go bhfuil coppla sort clog an. Tá clog analogue an, agus clog digiteach an fásta. An clog analogue an seo, tá láha an, lá ada, agus lá gurrid, agus tá ibhrithe le feiceáil thart fásta. Ach an clog digiteach, níl an ach ibhrithe, agus idirstadan sin sa lár. Tá muid go bheith leo ama in ahar cúig wamate, agus mar sin tá muid go chuntas a gúigeanna le codúlin. Cúig, deich, cúig déig, fiche. Fiche a cúig, trotha. Trotha a cúig, daithid. Daithid a cúig, céige. Céige a thuig, seasca. Inta mai fad. Agus tá seasca seconds agin tíbhastí de wamate, agus tá seasca bomate tíbhastí de uair. Nis, tá muid go arc amanaí éagsala a rihan le lá scoile. Le toseacht, am breicfasta. Cén tam a níhan tosa breicfasta de gra? Beidir go bhfuil sé thart an am seo. Cén tam é seo? Tá an lá ada ag arc síosar sé nó ar trotha, agus an lá gurrid idir a 8 agus a 9. Tá an ceart agat, tá sé leath a 9 a 8. An mulas aga cén dóigh le leath a 9 a 8 a léirí ar an chlog digiteach. Inta mai. 8 idirstad agus trotha, mar tá sé trotha bomate a 9 a 8. Anis, cad faoi am scoile? Cén tam a dagan tú ar scoil de gra? Dearthainn go bhfuil sé thart ar an am seo. Cén tam é seo ar an chlog analogue? Tá an lá ada ar a dhóigh agus an lá gurrid ar a 9. Sin é, a 9 chlog atá an. Cén dóigh a léirímuid a 9 chlog ar an chlog digiteach? Fan go bheiceimiid. An muir se bheith? 9, idirstad agus a 9. Sin an dóigh a léirímuid amarbí ar chlog le a 9. Anis, a railin hiag am loin. Is bra lumpsa am loin. Cén tam a léiríonn an chlog digite go bhfuil am loin ar siúl? Mai sibh, deir sé leath a 9 a dhóigh, nó trotha bomate a 9 a dhóigh. Cén dóigh a léiríonn muid leath a 9 a dhóigh ar an chlog analogue? Raithimid hart agus hart. So seo muid ar a dhóigh agus anis trotha bomate a 9 a dhóigh, mai sibhilig. Cad faoi am buala? Cén tam a deir sé seo? Cahar déig, idirstad agus daithid. Sin am gitabag difriúil, mar sin am ar an chlog fiche a cahar uair. So, cahar déig bunar hiúil a dhóigh sin a dó, agus daithid bomate a 9 a dó atá a gceist. Curthaimid an lá seo thart go dtí daithid. Sin an tam, fiche go dtí a 3. An bhuair sibh sin ceart? Anlagoue. Anis, ar ceart ar a cheamar a chéan, am bhfuil chlog analogue nó digiteach an. An jiggle ar an tam a léirí ar an dá chlog,